Kalaganta sang api wedasa nama? Tiang nika madan Luh Koncréng, Atu. Koncréng? Inggih. Udah nyi madan Koncréng. Santukan rika ring mercapada titiang setata bergulat sama beli Gedé Tomlos. Oh, nyi, Cik. Oh, nyi. Inggih, Atu, tiang bos. Orderan, Atu. Ah, dija nyi kereng mangkal? Ratu nika ten tentu, Atu, malih sema bawang, malih padang galak, malih blanjong, persiapan kapah-kapah. Tiang bawa semua barang baru stok lama, Atu. Ah, kuda kereng tarit nyi, oh? Ratu, daweg gumi becik dumun 2 juta sekali pakai mamargi. Bang? Sekat kéweh alih-alih tiang mangkin 1.500 jalanang tiang. Kang wénten anggén beliin pembalut ki wénten. Aduh, jebol proyeknya, oh. Ada nih, ya? Tiang Koncréng, ah, Koncréng, Bapak ngedit kalau di komputer, di kitab sara. Bagian K, Koncréng. Koncréng, Koncréng, Koncréng. Nyai Koncréng, nyi munguh di kitab sara komputer Sang Hyang Suratmoy. Nyi menawa ngasan anak muani, meh, liu di Facebook nyi ngenanya. Nyi menawa ngasan anak muani 1551 setengah. Dados pedaging setengah, oké nih. Dugas nyi mangkal di persiapan hari Jumat. Ada oknum pegawai negeri nraktir nyi. Begitu nyi baru pemanas, nyi langsung tangkep ibung gitu. Nah, so apa setengah tuh. Soalnya baru pemanas endén. Kemudian udah lumpingan. Aduh gitu. Inggih wénten, Atu. Oh, né, Bok. Né, Bok, nyi balekad dadi manusa ring ija Sang Hyang Titah tidak nyi pergunakan dengan bagus. Apa nikin dadi wang utama juga ya, dimitanian mangkana wenang tumulung awaknya saking samsara maka sedana suba karma. Sungguh kebahagiaan yang luar biasa benar nyi balekad dadi manusa. Dengan lekad dadi manusa, nyi ba keneh idep pangrasa. Dengan idep keneh idep pangrasa tu, benar nyi ngidang nulung awak nyi mau uli pakéweh, madasar ben malaksana patut. Justru nyi salah sasar, barang nyi agemel nyi bejakan. Jadi nih, wina nyai di mercapada setata bergulat sama rudal-rudal nak muani. Nyai bakal ini di tegal penangsaran, nyi bakal nyuun barang antik nak muani total jenderal 1551 setengah juga. Cik malu, ambil nama berarti. Jadi jelek-jelek aja dengan mau teko tuh. Eh, kita atma badang kotak. Sang Hyang Suratma tetanya lawan Kalaganta, sang api wedasa nama? Titiang nika madan I Malen. Nyén? Malen. Tadi jelek gitu adana Malen, no. Busan atman cicing kan main boé adané. Adané? Malen. Nyén bapak ini di komputer ya? Bagian M, Malen. Malen, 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 bagian M, Malen, Malen, Mama, Malen, Mama, Malen, Mama, Mama, Mi. Oh. Bagian M, Malen, Malen, Mama, Malen, Mama, Malen, Mama, Malen, Mama, Malen, Mama, Mi. Oh. Adané? Malen. Bagian M, Malen, Mama, Malen, Malen, Mama, Malen, Mama, Malen, Mama, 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 Mi. Oh. Tadi sing ada ini nah. Mama, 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 Malen, Mama, Malen, Mama, Mama, Mi. Oh. Error komputer ini. Mama, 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 Mi. Oh. Adané? Malen curah deh, Déwa. Kok ngedil-ngedil orang Malen sing ngerti. Mama, Mama, mau bikin Mama, Mama. Apa main bidang? Mama, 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 Mi. Mama, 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 Mi. Yang, yang mana? Mama. Dana malu, kita mati bidang. Dan iya. Wéh. Ané mau mati baru atmané masuk dini. Ci muncul jelema mata blegaran, ci mai, ci muncul mai. Yang refreshing. Wéh. Dia kawak-kawak ci ngomong refreshing dong. Gaya ci mai nyén. Romongan. Wéh. Cuma rasa main jak romongan. Yang kénten ngiring betaran tiang. Nyén. Dané Sang Anoman apa? Sang Anoman, Sang Anoman, Sang Anoman, Sang Anoman bodong putih itu. Nih. Ané nguyang bapa bidang to. Dugas Sang Anoman cenik mai ka suarga ngalih aji, bapa takon apa sih nama bapa uyang nakal sekali Sang Anoman itu. Dan mangkin Sang Anoman ampun jinak nika nak bang tiang suntik rabies ampun. Wah. Dia yang bodoh kena suntik rabies. Nak katangkil mrika ka Siwa Loka, Ida Betara Rama ring Ayodhyapura nangun yadnya, ngamersihin jagat. Nika mawin tangkil Ida Betara Siwa. Kan ada bapa kata ketemu dengan Sang Anoman, satu Wira Suku Rama sing ketemu, SMS tak pernah, nelpon juga tak pernah. Ngiring-ngiring. Tanpa warnané lampah gajinirang merti. Lumah wani kunang tumring srake tansah nyat manawan yang yang simpul nilekan. Lemah dia. Orang kunang takut tanda. Oh, ini si kemakin tansah aning sentana lungsur. Antian widir sira dia kalung ayu cakra. Sutadirang dasar nuli. Risang macan kadang pada raksasa bersama. Selanjutnya. Muang pula dawa, muang dawa carakaning makarwa pukalakanta. Merangkiup. Wantani kanang wadu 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 raksasa persama. Tun lampang siri tuanta, demak wane gunang ayu dia pura. Tansah, tansah, angeruk dia dari serang alam ribu. Pamejah sira Laksmana, kaing bosek wali persama. Prastu kerang wadu persama. Makya. Biatitang sanganeng asrama. Doa, doa, Bang Sangut. Baca dewek, Jamelang. Sedang angliwadian lawan semati. Mangga tambak Batara Indra. Indra kala ilaka. Seluruh mode Indra kala kala kala. Musuh ira tiking. Sampurna wirya, sangkep samanta mantri, saka bela, walaba kapubela. Mangkin laba didi, kayangan sosak sasik saksak saksak kali kangya. Sangut! Angaja melam. Betaran kaka betaran cai. Jongjongan melam, jongjongan ijang. Ida Ngut. Iya, Lam. Sang Maya Cakra. Bener. Bener. Ratu dini. Benar, rajanya di sini. Di segala lungsur. Betul. Nyén Ida Ngut nyén? Siapa beliau, Lam, siapa? Bener nyén Ida? Bener siapa beliau? Nyén? Siapa? Nyén, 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 nyén. Bener siapa? Siapa? Siapa, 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 siapa? Bener nyén Ida? Siapa beliau? Nyén? Siapa? Nyén? Nyén, nyén. Pang ci nawang sejarah-sejarah, pang ci nawang kalingan-kalingan, pang ci nawang silsilah. Nah. Mani puan pang ci paling nyakup liman sini, ngeras di bakil luhur ci. Ané malu ada Praratu Sakti, mapesengan Sang Prabu Bajra Rwana, Dasanana, Dasamuka. Dasamuka tu mukanya 10. Sepungit. Yang pungit. Dasa punya muka seulung ya. Yang itu murti dah 10 kesaktian. Oh, gitu. Oh. Ratuné Lengka di Pura, raja di raja, ratu di ratu, sugih meliah, murah sandang, murah pangan, murah papan. Sang Prabu Rahwana. Oh. Sangkaning atur raden Ida Diah Surpanaka Déwi. Kéngkén atur Diah Surpanaka Déwi né? Beli Agung di alas Dendakané, ada nak luh jegég, magetek-getekan, madan I Diah Sita. Somah I Rama Déwa. Yan Beli Agung sida ngambil Diah Sita kalangen beli rabi. Ngancan kasumung, ka Janaloka, ka Janapriya, beli ngisi gumi, di gumi Lengka di Purané. Oh, kéto atur Ida Diah Surpanaka Déwi. Oh. Lantas kema Sang Prabu Rahwana ka tengah alas Dendakané, kairing antuk Hyang Patih Marica. Patih Marica. Né lalah tu. Seluk Patih Marica né lalah. Nganteg di tengah alas, Ngut. Menang nganteg di alas Dendakané, Lam. Kacingak antuk Ida Sang Prabu Rahwana, I Sita sedeng makasih-kasihan, mamanying-manyingan, ngajak somah I Rama bermulan madu di tengah alasé. Jani Patih Marica anu dirupa dadi kidang mas. Tepuk kéné Sita, wih, ngeling singsingan ya Sita. Beli Agung, alih tiang kidang ento beli. Ah, tiang yén sing beli ngidang bakal ngalih tiang kidang ento, mati tiang beli. Karena cintanya yang luar biasa, I Rama, tepungé kidang ento, I Sita kutangé tiang. Terus? Lantas, betaran ci lantas, kan makita nyuang Diah Sita sing ngidang. Ada sing ngidang? Diah Sita nak sengkar kan sengkar geni. Geni astra bangun ngurung. Lantas, eka daya betaran ci. Masila mandadi pandita. Mapi-mapi ngidih yéh. Cening, bapa bedak ngidih yéh. Ngidih basa kén déwa. Bapa sing ngidang kema ngidih déwa sengkar kén sengkar geni. Mai déwa posisi, bapa bedak. Ka sisi Sita ya, ka sisi Sita ya, pablu pada pelaitné ke betaran ciné. Pelaitné? Oh, keberné di langité. Keberné? Ber, ber, ber. Ritatkala makeber di langit duur pasih, Ngut. Ritatkala makeber di langit duur pasih, Lam. Yén ada angin ngelinus teka. Hah? Kepilné siot Diah Sita. Nah, pang Diah Sita tu putih mulus, kuning langsat, misi bulu serimin-serimin. Aduh. Sing kéné, Ngut. Tadi kadang dia lagi, Ngut. Da ja cai, né sing nawang nak luh, kadi linggih Ida Sang Prabu Bajrawana yang mula super playboy itu. Ngetor nepuk pemandangan itu. Oh, gitu. Oh. Ulian sing tahan. Ulian sing tahan. Metu kamar Ida. Makecrét. Ah, jak makecrét jorok. Makecrét. Ulung kamoé. Ulung sperma. Bé sperma. Jak jorok amat. Kama. Oh, kama. Ulung di pasingé. Ulung. Ulung. Ngenéh abar-abar kama, Ngut. Ngenéh. Ngenéh. Lantas lédang Ida Batara Brahma kapining kama ento, kama ento lantas kajapa mantranin, kawéda wédananin, kakletméngin, kakletméngin. Kagentoin. Oh, kagentoin. Kakletméngin. Uli japa mantran Ida. Uli widénan Ida to. Hah? Lantas kama ento mas dadi anak alit lanang. Lantas kapesengan Sang Maya Cakra. Pasih kéné kasubat dadi gumi, madan Segala Lungsur. Bé makejang di pasih kasubat dadi raksasa, to pinaka wanwan Ida. Terus? Disubané Ida umur 25 tahun. Sai tiban? Mawacana Ida Brahma. Ning, wiréh Ida suba duur, kema jani ka dalem. Nunas ajah ring Ida Betari Durga. Pang ngidang I Déwa ngisi gumi, yén I Déwa sing ngisi gumi tanpa tatakan sastra, kéweh I Déwa bakal ngemban jagat, kema Déwa ka dalem, nunas ajah ring Ida Betari Durga. Ka dalem, dalem. Kaka cai pada ngiring, ada limang tiban tamat Ida, tamat, tamat. Maan titel gedé. Apa titelé? Profesor Maya Cakru, BSc, SAIL. IL to Inan Liak. Disubané Ida tamat, Ngut. Disubané Ida tamat. Mawacana Ida Betari Durga. Oké. Ning, wiréh I Déwa suba tamat. Jani pang da pocol kabisan I Déwané. Pang da titelé amabubukan. Kema jani Déwa ka gumi Ayodyané, mamarekan ring linggih Ida Betara Rama. Abdiang kabisan I Déwané, abdiang titelé anggon ngamenahang jagat. Ditu ring Ida Betara Rama, tunak tosa nulisnu ring Turmati. Oké, to Ida Betari Durga. Oh, mapamit lantas Ida Betara Rama, kaka cai pada ngiring. Kal ka Ayodya pura, di tengah jalan jeg masandekan kan Ida. Dadi masandekan. Tik kutak-katik menjadi tatik, kir dipikir-pikir. Carik 3 hektar magadé anggon masekolah. Tumujang titel anggon tukang sapu mamarekan kéné rama. Ngéngédang aji Idané malu. Jani jeg mabading. Mabading kan? Jeg jani mumpung sakti pradnyantan, jeg jani kema jani ka Ayodya pura. Jeg matiang rama, bojogé matiang. Wiréh tia dengan matiang ngédang, aji Idané malu. Ulan dadabang. Ulan dadabang. Bilang dina lawas kunekang latihan sesamat luir cetakin tawang. Midar-midar panglayangé. Katukung abawalan tan pantuk tibané serbang. Ngut. Oh. Mangeding, Ngut. Mangeding. Mangeding. Ibu nyama dini. Sambil merayakan ulang tahun Kota Tabanan. Ning, ning, ning. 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 Mangeding apa né? Bebas. Oh, mangeding bebas. Pop dadi. Bebas. Rock. Bebas. Jazz. Ah. Ya konyol suara pakaian gitu, Ngut. Pop, rock, jazz. Oh, jazz. Pop dadi, rock dadi, jazz dadi. Pop dadi, rock dadi, jazz dadi, jazz dadi. Yan makejang dadi, cangkal magending rock sing misi pop. Kemudian rock sing misi pop. Lo remaja-remaja jani kan demen laguné agak-agak nuansa ngebeat ndék, Lam. Nuansa agak ngebeat. Oh. Kemudian rock sing misi pop. Pengalun ben ngebeat. Ih. Menang? Oh, nah, nah, nah. Cangkal magending nostalgia cang pidan dasnu. Jak bajang truna cang ngajak kurenan cang Etik. Ngéné kurenan cang? Etik. Nostalgia kija? Anu, cang melali ke swalayan. Kemudian ke swalayan. Belanja pules kemo. Nostalgia pidan, Ngut? Ah, nah, nah. Menang? Ah, nah, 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 nah. Musik, bé musik bungut ya. Tugasé malam minggu né ipidan. Tiang melali ka swalayan. Di jalan mapapasan, tiang merasa terkesan. Ia di ané nganggo sepan. Tunan cetik nganggo sepan. Né jani tiang payu kenalan. Umurné sampun 17 taun. Ia di suba satang tiang bakal ngelamar. Kayang 21 galung. 21 galungné ba liwat. Né kawin mbok. Cicing, cicing. I mémé lan i nanang makejang kenehné tiang wiréh bakal ngelamar bajang. Tamuné neka undang kagaén nang lawar gerang. Ayo. Kelawar gerang. Tamuné makejang nyakitang basang. Éng gagah mablanja ka swalayan, klék-klék ngundang tamu ngelawar gerang. Sing mencret timpal. Loh, jani nyai dén ka sugih lah mados nak bengong ké nak sugih. Adi kéto, apin sugih, apin lacur, maya urun di banjar patuh. Kerawan sugih lebih maya, kerawan lacur bedéan. Sing kerawan. Ah, lebih lacur bisa maluan maya. Adi kéto. Apa-apa lah pipis, lah pipis apa cepat bayar langsung kan dia. Lah sugih bas mesti ngelapis, ngusap maya bisa. Tapi lantas sing maya. Cing, cing. Sibuk urusan proyek, ngusap maya itu. Kelawar gerang, Bang, jadi balap. Loh, lagu kan harus puitis, Lam. Ing ka ing ka ing ka ang ka ang ka ung ka ung. I mémé lan i nanang makejang kenehné liang wiréh ya bakal ngelah mantu bajang. Suara apa tuh? Ang. Tamuné neka undang kagaé nang lawar gerang. Tamuné makejang nyakitang basang. Waduh. Kalau inung setrum ngucil. Ke pasar malam ngajak selem ngaba élem ngajak beli mélem. Suara apa tuh? Beli mélem cara bintang film. Cimula doang. Jepas, pencingut jepas. Yang ngajeng cara pang-pang idam. Punya kau om yuk kengkeng. Belum bintang film jak milah apa dia. Melenggang kangkung ke peken Badung ngaba bangkung entas meli bungkung. Cara apa tuh? Meli mélem gobané luung. Oh, cing pas ngut. Pas ngut, pas. Cing ulah doang ngut. Suut ngut, ngut, duduk, duduk, ngut. Pis, ngut, pis, ngut, pis, ngut. Suut ngut, ngut. Nanging lacur baoné gemuk. Cara sekah bin hajum bin hanyut cing. Ngut, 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 cing, ngut, ngut. Jenapa dadi, Ngut? Pidabdab Betara ci Betara Kaka. Ida Sang Maya Cakra. Kaka Yodya Pura kal ngamatiang Rama. Wiréh kaka dah suba ada lobi-lobi politik. Ngiring Ida Sang Maya Cakra. Lobi-lobi politik kan. Gedé Delem, yén mati Rama pokokné Gedé Delem mangkat dadi Bupati Tabanan. Ci kal baka jabatan basah apa? Bekasih. Wah. Umat dekah jadu ya iyeh kan tu. Kan basah tu, keci. Tok. Né ba mélem ngalih kebahagiaan di atas penderitaan orang lain, cang begini tok. Nak cingut. Hidup itu memang harus begitu, Ngut. Kalau ci ingin menang, ci harus mau mengalahkan yang lain. Wah, kalau ingin menang, harus mau mengalahkan yang lain. Kalau cai tidak mau memakan yang lain, ci akan dimakan. Wah. Sebab idup ini rantai-rantai makanan. Dia bisa kata, lu. Legu amakin capungé. Capungé? Amakin kataké. Kataké? Amakin lipié. Lipié? Amakin gedé sikepé. Gedé sikepé? Amakin manusaé. Manusa? Amakin legué. Adi membanding sama legu? Kan liu nak mati demam berdarah sama legu. Bukan benar tuh. Kan rantai-rantai makanan. Kan benar tuh. Kan benar. Kan benar. Uyang-uyang nasa. Pokoknya ngut, asal kakel dadi pemimpin, jeg aman. Berarti ini anu melem visi misi melem apa? Jeg pancama, jeg bebas kakel. Pancama? Bebas. Pancama bebas. Jalan.